Ehk siis kui teema on kool sinu kogukonna keskuseks, et mis asi on kogukond? No ma ei ürita siin mingit teaduslikku definitsiooni anda, aga ma arvan, et see kogukonda me võiksime käsitleda sellise väiksema grupi inimestena, kus üksteist tuntakse ja üksteist suheldakse ja selle tõttu ongi, ma arvan, et eks Eesti vallad on juba võib-olla kogukonna jaoks liiga suured, et seal on seda üksteise tundmise ja seda tunnet vähem. Ja nüüd kui nüüd edasi minna, et on siin olemas nii territoriaalsed kogukonnad, eks ju, eelkõige külad, aga ka võib-olla korteriühistud, asumid ja nii edasi. Aga need kogukonnad võivad olla, kui ma siin rääkisin, et võivad olla ka sellised sugukondlikud, võivad olla usualased, võivad olla mingid huvialased, et need kogukondi võib olla erinevaid. See kogukond on kindlasti asi, mis ei ole niisugune püsiv, et see on ühest ajahetkest punktist A punktini B või ühest külast teiseni, et see on niisugune muutuv organism. Väga hea. Lembit. Jah, ma sellega olen nõus küll, et see muutub, põlvkonnad vahelduvad ja aga maal on see natukene jah, võib-olla kogukonna mõiste on piirduks sealt siis küla või küladega, et seal on nagu lihtsam, kui seal külas on ka kool, siis on see lapsevanemate kaudu, see kasvab kokku nii küla valdkonna identiteedi juurde kui ka siis küla, tähendab lapsevanemate oma osavõtuga sellest kooli kogukonna tegemistest ja külaelust laiemalt. Tõesti, inimesed ei ole selle kogukonnaga nii rangelt seotud ja inimesed võivad olla korraga mitmes kogukonnas ja siis siin isegi nagu sageli surutakse, et määra ennast, et millises kogukonnas sa oled, aga see ei ole tegelikult õige, et inimene võibki olla ja see on normaalne, et ta on ja isegi pigem me võiksime toetada seda, et inimene on erinevate kogukondade liige, see annab talle sellise kindluse tunne, et kui ühes kogukonnas midagi ei lähe kõige paremini, siis teised kogukonnad toetavad. Kas me saame interneti kaudu suheldes ka olla kogukond, et ma usun, et kindlasti jaa, eks ja ma kindlasti on üks see teema, mida ma siin hästi palju toetan, et ja täna tahaks rõhutada, et me oleme ikkagi 21. sajandil ja kindlasti seda aspekti tuleb arvestada. Väärtused tulevad kodust ja nüüd me jõuame asja tuumani. Kui ei ole kodu, siis ei teki ka kogukonda. Ja meil praegu räägitakse küllalt palju rikastavast mitmekesisusest. See on kahtlemata vajalik, aga ainult siis on ta tulemuslik ja efektiivne, kui on ka ühised väärtused. Kõik see, mis meil praegu on üldine niisugune globaliseerumisega seotud suundumus, see on üles ehitatud kõige üldisematele väärtustele, inimõigustele. Näiteks minu kodukülas seal samas Pangodi järve ääres ei räägitud väga palju inimõigustest, sest kõik teadsid, et inimesel olemas olemiseks on õigus. Aga täna peab sellest valjusti rääkima ja veel põhjendama ka. Ja vaat, ega see kogukond muidu ei teki, kui need erinevad väärtuste kandmise valdkonnad, kui nad tegutsevad ühes suunas. Nüüd me saime aru, et kooli kadumine lõhub kogukonna, aga kas vastupidi võiks ka olla, et kool võib luua kogukonna? Ega see ma tahtsingi öelda siin selle repliigi jätkuks, et ega see kogukond ei ole nüüd plaks ja valmis, eks ju. Tegelikult on see tasapisi kujuneb välja ja kindlasti need ühised väärtused ka alguses on võib-olla neid vähem ja tasapisi tuleb neid koos tegutsemise kaudu tuleb juurde ja need kujunevad tasapisi. Ja selle tõttu ka see kogukonna loomine kooli poolt, et see kindlasti ka ei ole nagu ühe hetke asi ja ma olen aru saanud, et need koolid, kellel ei ole sellist teeninduspiirkonda, ei ole piirkonnakoolid, et nad ongi defineerinud kogukonna, et kogukond on selle kooli lapsevanemad ja nüüd
see on ka üks võimalus, eks ju, seda kooli kogukonda nii defineerida ja kui sellega nagu tegutsetakse, siis see võib olla üks selliseid kogukonna variante, aga... No, see kant, kus ma elan, ma peaksin siis võib-olla üritan hästi lühidalt selgitada, et kui ma 10 aastat tagasi sinna Pika-Kannu kooli juurde esimest korda sattusin, mu abikaasa sõidutas mind sealt mööda, ütles, näe, vaata, siin on minu vanavanemad siis enne sõda juba 30-ndatel kooli pidanud, siis tema võrdles seda kohta Iiripõrtsiga, et sõidad mööda Turbavälju, ühtegi maja ei ole, keset Turbavälju on kõrtsled, sisse see on puupüsti rahvast täis, et kust nad tulevad, aru ei saa. Ja võt see Pika-Kannu kool on täpselt samasugune koht, ehitatud siis 39. aastal 4 risti ja tollel ajal Eesti riik ehitas maale koolid sellise loogika, et laps pidi 5 kilomeetri kauguselt jala kooli jõudma. Noh, ajad on muutunud, meie lapsed tulevad ka praegu kooli kaugemalt muidugi kui 5 kilomeetrit ja mitte enam jala, aga nad tulevadki kaugemalt. Ehk siis selle meie koolimaja loo ümber ei ole traditsioonilist tiheasustust. Või siis see on ka valesti öeldud, vastupidi, meil on traditsiooniline hajaasustus, meil ei ole nõukogude ajast niisugust risustatud korterküla elamute piirkonda. Ja meie lapsed tulevad tõesti ümberkaudsetest taludest, metsataludest, kus inimesed elatavad siis ennast sellega, millega nad oskavad päriselt. On ka muidugi peresid, kes ei saa enesega hakkama, on peresid, kus käiakse linnas tööl, on peresid, kus käiakse tööl Soomes. Ehk siis, et me tegelikult oleme üks selline väga keskmine Eesti küla mudel, mis ei ole lihtsalt piirne mingisuguse ühe külaga. Meil käib lapsi siis kokku kuskil 12 külast meile kooli. Ning mis puudutab nüüd selle kogukonna kujunemist seoses kooliga, siis meie õnn oli ikkagi see, et see kogukond oli olemas enne, kui me selle oma kooli tegime. Nii et see sama seltskond, kes seal käis vallakoolis ja kes siis juba ühe korra ju võitis kohtus seda kohalikku omavalitsust pärast kooli sulgemist ühekordselt. Ja siis, kui see laste arvu vähenemise tõttu ja igasuguste muude pahanduste tõttu, mis kohalik omavalitsus suutis siis esile manada, see kool ikkagi suleti, siis see kogukond, millega seda kooli teha, oli olemas. Nüüd see kogemus on meil ju, see nii-öelda kogukonnakooli kogemus on siis 2-aastane. Me tegime selle erakooli 2 aastat tagasi. Selle 2 aasta jooksul on meiega liitunud ka uusi inimesi. Ehk siis, et kui küsimus oli, et kuidas see kogukond tekib, siis see tekibki niimoodi tasapisi. See on aeganõudev. Seda hävitada, ütleme, ühe kooli sulgemisega on väga kerge ühe volikogu otsusega. Seda taas luua on lihtsalt üks väga pikaajaline töö ja vist Jüri nimetas seda sõna siin, see usalduse tekitamine inimestes uuesti, et see koht jääb neile alles, et nende laste väiksemad õed ja vennad saavad ka siia kooli tulla või et need lapsed saavad selle kooli ikkagi lõpuni käia, et neile jäävad mingisugused ühised mälestused lõpupidudest, ühistest ettevõtmistest. Selle usalduse tagasivõitmine on pikaajaline protsess. Aga mis mulle veel kõrvu jäi üks sõna, see oli töö. Ja mina võin kinnitada linnainimesena, ma tulin ju linnast 10 aastat tagasi sinna maale, et igasugune pidutsemine, koos pidutsemine, seob inimesi palju vähem kui ühine töö. Sest meie teeme oma kogukonnaga selleks, et seda kooli pidada. Rohkem vabatahtlikku tööd, kui ma eales oleksin suutnud ette kujutada. Et nüüd me räägime hästi palju kogukonnast, aga kogukonnal on ka liikmed. Mis te arvate, kool kogukonna keskusena, et kes võiks olla selle kogukonna liikmed? Kogukond on kõik need inimesed, kes selle kooliga on seotud, eks ju. Võib-olla me nagu etteruttavalt mõtleme, et õpilased, lapsevanemad, õpetajad. Aga just, et kõik inimesed, kes ennast tunnevad, et ja selle tõttu me siin ennem ka rääkisime, et see liikmelisus ei ole liikmepiletiga või vastuvõtu katsetega või nii edasi, et kui inimene tunneb ja hakkab osalema selles tegevuses, siis ta saab selleks liikmeks ja kui ta langeb välja, siis ta enam ei ole liige. Ma arvan, et selle kooli
kogukonna liikmete hulka näiteks õpetajate arvamine võib olla teinekord keeruline. Sest õpetaja või ütleme näiteks koolijuhi seisukohalt teinekord kuskil osaleda mingisugusel just nimelt ühisel peol on alati selline kahe otsaga asi. Et kas pidutseda kõigiga koos hommikuni või minna esimesena ära magama, ikka võid sa leida endale nii sõpru kui vaenlasi. Nii et ja meie puhul ma võiksin lisada siia juurde ka veel, et kuna me oleme sellises erilises olukorras, et kohalik omavalitsus meid ju ei toeta, siis meie peame oma kogukonnaks ka oma toetajaid. Nii neid, kes toetavad meid lihtsalt nõu ja sõpruse ja hea sõnaga, kui ka neid, kes päris reaalselt toetavad meid rahaliselt. Et ka nemad tegelikult kuuluvad meie kooli kogukonda. Kogukonda võivad kuuluda inimesed nii siit kui sealt. Ma arvan ka, et ikkagi see inimene, kes tunneb ikkagi kooli vastu ja laste vastu, mis siis, et omad lapsed on juba täiskasvanud või suured, aga ikka astub kooli uks sisse, tunneb huvi ja räägib lastega, kui ta mööda kõnnib koolimajast ja teletab neid ja küsib, kuidas läheb ja nii edasi. Ja annab nõu seal, näiteks mul on seal üks järv on ja üks kalamees on alati enne, kui me järve peale lähme uisutama, enne me alati küsime selle kalamehe käest nõu. Tema tuleb siis kooli, seletab lastele ära, kui paks peab see jää olema, et sinna tohib minna ja see on hoopis teine asi, kui mina räägin sellest, sest tema on ikkagi autoriteet lastele selles mõttes ja nemad kuulavad teda palju hoolsamini kui mind. Lastekooli kogukond on jäänud nagu natuke vaeslapse ossa. Nii et jah, tõesti see on niimoodi. Aga kui juba mikrofoni minu kätte andsin, ma hea meelega esitaks veel ühe küsimuse, mis mind ennast on ka vaevanud. Just nimelt selle kogukonna puhul. Et kuidas teie tunnetate? Kogukonna tekkel sageli on niisugusele teatud asjale vastandumine tekitab üsna ruttu niisuguse inimeste grupi sageli. Vastandutakse kas ütleme riiklikule haridussüsteemile, teatud põhimõtetele, omavalitsusele, naabrakoolile. Et ühtepidi mulle tundub, et me oleme kõik inimesed ja teatav vastandumine on nagu natuke paratamatu, et sellest ja mingit pidi mulle tundub, et ta võiks ka viljakas olla. Et ühine vaenlane liidab inimesi väga kergelt ja samal ajal ma tahaks öelda, et see on tegelikult võib-olla ei ole alati see peaasi ja mis me siia Tartust siia sõites nagu pidasime, koos arutasime, et pigem on see oluline, et hea oleks, kui liidaks meid ühised eesmärgid, et pigem oleks oluline, nagu siin Lembit rääkis, et iga see kogukond peaks ennast määratlema ja oleks hea, kui ta määraks ennast mitte vaenlase kaudu, eks ju, vaid pigem nagu ühiste positiivsete eesmärkide kaudu. Minul on kahjuks selle vastandumisega see väga negatiivne kogemus, kuna meie kohalik omavalitsus tegelikult väga teadlikult tekitas kahes kogukonnas seda vastandumist, et üks kool on just nagu halb ja teine on parem. Et niipea, kui me saime aru sellest, et meil on võimalus endal see kool luua, siis minu arust esimene kergendus, mis ma inimeste nägudelt nägin, oligi see, et nüüd lõpeb see vastandamine lõpuks ära. Ja tuleb ometi rahu majja, me saame rahus oma lapsi edasi koolitada, me ei pea kogu aeg tõestama, et ühed on halvemad ja teised paremad. Et see, et see kooli kinnipanek kogukonda liitis, see on, ma ei saa öelda, kas see on hea või halb, see oli paratamatus, aga see kestis nagu selle ühe hetke ära ja edaspidi ma ikka praegu küll ma ei näe, et seda toimuks ja ma loodan, et seda ei tule ka. Et me vastandame näiteks ennast sellele teisele vallakoolile. Enam ma olen aru saanud, et koostööle orienteeritus ja millegi ära tegemisele, see on hoopis olulised, kui leida vaenlast. Ja Jumal nende vaenlastega, mina nendega ei tegele ja ma ei vastandu põhimõtteliselt. Ikka koostööle. Sellise kiire elu juures ei ole tegelikult vanematele eriti aega oma lastega, nende sõprade ja kõigega nii väga kursis olla ja pidevalt koos olla, siis see kool on see koht,
kus sa justkui tead, et sa pead käima seal ja samas see on nii tore, et teed neid ühiseid asju lastega, sa tutvud teiste laste vanematega, siis sa saad aru, kus kohas ja kelle külas su laps käib ja see omavaheline suhtlus ja kogu need klassiüritused ja kõik see tegelikult on hästi tähtis, et see vanemate koostöö õpetajaga ja loomulikult kõik, mis puutub sinna klassisisese elu juurde, kõik ka negatiivsed ja positiivsed emotsioonid, mis seal aeg-ajalt lahvatavad, et see on hästi tõsine koostöö õpetajatel just vanematega, et see ongi see kogukond, just nimelt see kooli kogukond. Ja suure kooli puhul, kuidas seda usalduse defitsiiti vähendada, see on probleem number 1. Et tõepoolest lapsevanem saab aru, mis seal koolis tema lapsiga juhtub, kuidas seal toimetatakse ja mida siis tegelikult sealt siis, me ei räägi nüüd praegu, kui nüüd kooli juurde läheksin, siis on varjatud õppekavast, millest me ei räägi praegu üldse. Aga see nõuab mõlemapoolset pingutamist. Seal kogukonnal peaks olema eesmärk ja nüüd ongi sellel ka kooli kogukonnal, et kui kooli kogukonna eesmärk on, et õpilased saaksid lõputunnistuse, siis juhtub nii, nagu siin Lembit kirjutas, et lapsevanemad ja kooli juhtkond ei peagi omavahel suhtlema. Kui eesmärgiks on, et sellest lapsest kasvaks tore inimene, siis ilmselt on vaja suhelda. Mis ma nagu rõhutaksin seda, et kool kogukonna keskusest, et meil nagu üks aspekt on nagu hoopis välja jäänud, et tegelikult kool sõna otseses mõttes ja paljudes maailma riikides ta ka on, eks ju, kogukonna keskus, ta teeb koostööd ka selle kogukonnaga, kus ta asub, eks ju. Seal on selles koolimajas toimuvad kogukonna üritused, kool osaleb kogukonna talgutel, ettevõtmistel ja sellest ma nagu eriti tunnen puudust, et ma tean, Ameerika Ühendriikides on eraldi süsteem, see on õppekava osa ja ülikooli sisseastumisel õpilastelt küsitakse, et kuidas nad on osalenud selle kogukonna tegemistes. Meil on riigieksami tulemused ja kõik sa oled nagu küps, et siin on hästi palju selles hoiakutes vaja nagu ümber mõtestada ja tõepoolest tagasi tulles, et kui eesmärk on riigieksamite tulemused, siis ei ole vaja seda kogukonda. Kui eesmärk on midagi muud, siis ehk on. Et see on nagu elus iga asjaga, ega armastus ikka vägisi ei tule. Ja nii nagu on inimesed jagunevad aktiivsemateks ja vähem aktiivsemateks, eks meil on samamoodi lapsevanemaid, kes tulevad üle kooliläve kas avaldust kirjutama või siis, kui on mingi pahandus. Ja on need, kes tulevad alati, kui kutsud. Nii et ja nende õpetajatega on täpselt sama lugu, et eks nad ise nagu tajuvad neid piire. Meil on õpetajad, kes elavad külakeskkonnas ja on õpetajad, kes käivad kaugemalt. Ja ma peaks ütlema, et nendel, kes kaugemalt käivad, neil on natuke kergem suhelda tegelikult lastevanematega, kellega nad ei ole naabrid. Nii et õpetaja seisukohalt on see kogukonnaga suhestumine keerulisem kindlasti ja ta peab ise neid piire nagu tajuma, kui palju ta kellegagi sõbraks saab, kui ta järgmisel hetkel peab võib-olla hakkama pahandust klaarima. Aga see kogukonna kujunemine ümber selle kooli on ikka selline, et ega vägisi ikka ei tee. See peab ikka tulema nagu inimese enda tahtest. Meie ei ole küll kedagi kutsunud, et tule pane oma laps meie kooli või tule ole nüüd meiega siin, tee meiega seda lao neid puid siin riita. Need, kes tulevad, need tulevad. Ära läinud ei ole siiamaani veel keegi. Ma lisaksin kiiresti seda, et meie puhul on veel ju niisugune lisand, et meil on selles Pikakannu piirkonnas tegelikult siis 2 maja. Üks on koolimaja ja üks on üks vana vallamaja, mis oli selle sama mittetulundusühingu, kes siis hiljem kooli asutas kasutada juba 10 aastat enne, kui me selle kooli asutasime. Ja selles samas väikeses seltsimajas tegutseb meil 5 aastat juba lastehoid, kus siis meie kogukonna liikmete, vanemate, koolilaste, väiksemad õed, vennad saavad käia. See on väga oluline. Samamoodi nad saavad tähistada nendes mõlemates ruumides. Kui on 100 inimese pulmvõimatus, siis on koolimajas. Kui on 20, siis on seltsimajas. Et meil tõesti see ruum on nagu oluline anda kasutusse oma kogukonna liikmetele, siis ütleme mingi mõistliku raha eest. Meil on kampaaniad teha koolid suuremaks, aga seal on vastupidi, et teha koole väiksemaks ja tegelikult et on ka need, eelkõige just algkoolid on ikkagi ka linnades palju väiksemad kui meil. Suurus on kindlasti oluline, aga mina näiteks olen käinud Nõo keskkoolis ise ja ma võin kinnitada, et
siiamaani toimib väga hästi tolleaegne koolikogukond. Me ei suhtle küll, meie vanemad küll ei suhtle omavahel, aga meie õpilastena suhtleme. Et see võib-olla ei ole nüüd päris see, millest me täna räägime, aga see selline oma kooli ja mingi kuuluvustunne, see kehtib. Ja samamoodi mu vanem tütar, kes õppis ühes Tallinna eliitkoolis, ma võin samamoodi öelda, et ma tegelikult nagu tunnen ikka ennast selle kooli kogukonna liikmena. Ma käin nende kodulehel vahetevahel, ma tunnen huvi, ma panen tähele, kui meedias nendest räägitakse ja nagu ma elan neile nagu mõttes kaasa. Ja kui me näiteks selle oma kooli tegime ja kui need esimesed uudised tulid, et kuidas meid vald ei toeta, siis näiteks see kool pani oma jõululaadal kogutud raha kokku ja annetas meile. Et oli väga tore, sest nad ütlesid, et nende vilistlase 2 väikest õde käivad mingis väikeses maakoolis. See oli nagu selline meeldiv. Ja ma olen seal koolis töötanud ainult aasta, aga ma näen, et kool on omalt poolt andnud juba palju ja annab aina enam, et kogukonda liita. Näiteks tehakse lapsevanemate kooli. Ehk et pakutakse selliseid, kas pedagoogika teemalisi või nii-öelda kasvatus teemalisi loenguid vanematele. Meil on mitu korda kooliaasta jooksul laadad, kus lapsevanemad koos oma lastega on väga teretulnud kauplema. Ja õppeaasta jooksul mina nägin niimoodi väga palju vanemaid. No rõõm kuulda igal juhul, et suurel koolil on samamoodi väljundid olemas nagu väikestel koolidelgi. Ma tahtsin siin Jüril täiendada seda, et koolimaja, ma käisin Bornholmi saaril Taanis tutvumas sealse kooli eluga. Siis oli just niimoodi, et see tavaline põhikool, väikene põhikool oli niimoodi, et päeval olid siis lapsed ja õhtupoole oli siis täiskasvanute tegevus. Nii et koolimaja ja selle jaoks oli eraldi administratsioon, kes sellega tegeles ja seal ringid, seal motorringid ja nii edasi. Nii et ka saab selliselt siduda, et tõepoolest, et koolimajas on pärast isadele, emadele ja just täiskasvanud inimestele. Me sinna Eestis selleni veel ei jõudnud. Viidates jällegi väita, et asi nii hullu ei ole, et mõnes koolis on ka Eestis see asi niiviisi, aga tõesti see ei ole võib-olla levinud ja ma üldse tahaks nagu toetada kõiki neid repliike, mis on ja eriti tänan seda vanavanemate teemat, et ma üritasin ka öelda, et kogukond ei ole mingisuguse piiratud sellega ja see võib ka onu olla ja nii edasi. Aga ühe asja ma tahaksin nüüd veel välja tuua, et võib-olla siin on hästi oluline see suhtumine, eks. Me võime nagu võtta seda näiteks, et 20% lapsevanemaid osaleb ja võime võtta ainult 20%, aga me võime öelda ka, et näete, et kui tore, et juba tervel 20%. Et ma tahaks seda teist suhtumist nagu rohkem toetada, et kui me nagu mõtlemegi, et me saame selle kogukonna kohe 100% ja nii edasi, siis me oleme millestki valesti aru saanud. Ma olen siin oma pärast püüdnud seda selgitada. Ikka olen muidugi täiesti nõus sellega, mis Jüri ütles ja näiteks siin on kindlasti nüüd erinevus nende suurte väikeste koolide ja koolikogukondade vahel, aga minu arust võtab kogukond endale ju ka teatud vastutuse, kui ta osaleb selles koolitegevuses. Ehk et kui on üks pere, kus on majanduslik olukord raske ja ma tean, et see laps hommikul tuleb tühja kõhuga kooli, siis selleks, et me saaksime näiteks hommikusööki koolis pakkuda, me ei kogu üldse kelleltki raha, vaid et meil on teatud lapsevanemad, kes toovad mingid toiduained täiesti südame rauga, millest me saame siis selle hommikusöögi valmistada. Me võtame nagu vastutusega nende eest, kes mõnikord jäävad hätta elus ja jagame omavahel seda vastutust. See on ka kogukonna roll selle kooli juures. Ja meie tegime ühe asja ju veel, millest ma ei ole jõudnud rääkida kiiresti, et me tegime ju ka kohe huvikooli. Kui me asutasime selle oma erakooli, mis osutab siis üldharidusteenust, siis me kõige olulisemaks ja võib-olla olulisemaks veel peame seda huvitegevust pärast seda põhikooli. Sest kui lapsel on, nii nagu õpetaja ütleb, kõva pea ja ta ei saagi, pärast 3. klassi ta ei saagi ühtegi eduelamust. Tal on kogu aeg, on ta vaesekene seal pärast tunde ja mis siis, kus see õppimisrõõm siis tuleb, siis pärast tunde on tema aeg. Ja mitte akned sisse lüües, vaid avastades endas andeid, mis muidu jääksid täiesti kadunuks. Ma lisan selle huvihariduse kohta veel, et see annab ka võimaluse kogukonna liikmetel ehk lastevanematel tegelikult selles koolides osaleda. Sest meil on seal päris mitu lapsevanemat, keda me siis oleme rakendanud
vabatahtlikuna tööle ja me käime näiteks lastega nendes taludes, kus ikka reaalselt toimuvad mingid maatööd veel, sest meil on ka korterkülades lapsi, kes ei tea, kust piim tuleb, poest tuleb. Nii et samamoodi kasutame kogukonda selleks ära. Kuidas seda head kogukonna mudelit, seda head, mis kogukonna kaudu koolile tuleb ja seda head, mis kool kogukonnale importida või eksportida linna? No ma kõigepealt ei julge seda kinnitada, et kõigis maakoolides see asi toimib, eks, et selle sama oma uuringu põhjal ja osad direktorid ei vastannudki, et ilmselt seal on veel asi keerulisem. Ja pigem, eks ju jällegi, et pigem nagu järk-järgult ja mitte oodata mingisuguseid revolutsioone pigem ja seda sama kogemust vastastikku tutvustades ja julgustades, ma arvan, et jällegi pigem, eks ju, ma tunnetan ohtu ka siin sellist kärsitust, et miks meil juba ei ole, eks ju, et ma julgeks öelda, et me oleme ikkagi hästi algusjärgus veel, eks ju, et me oleme siin alles alguses, et pigem, eks ju, tasapisi toetada ja kasta seda taime ja siis vaadata, mis edasi saab. Järgmiseks 100 aastaks kestmiseks vaja on ja just nimelt see, et linnas kogukond, vabakond, inimesed tuleksid kokku ja hakkaksid üksteist tundma. Ruti Einpalu, ma ei tea, täpselt on, ütles, et järgmisel esmaspäeval saab näiteks kokku nende tänava rahvas Tallinnas. Et nagu näiteid on, et me teame ju Tallinnas seltsimaja ehitamine, et see kõik nagu kordab seda 19. sajandi mudelit või 20. sajandi algusest sellist kogukondlikku ja alt üles ühiskondlikku niisugust protsessi, mida me oleme läbi teinud ja mis meil nõukogude aja jooksul kästi väga sügavalt ära unustada ja mida ei tuletatud ka uue aja nii-öelda liberaalse turumajanduse tormamise suunas, seda ei tuletatud meile ka meelde, et see võibki olla Eesti idee ja loomulikult see ühistegelik Eesti ja kõik see majanduse osa sinna juurde. Aga nüüd ma lähen väga laiali selle eest, aga ma räägin, et meil on need võrdsed tärkamas, me peame neid lihtsalt kastma, julgustama ja üks asi veel, et kuidas me anname väärtust oma kogukonnale niimoodi, et me räägime, iga inimene on väärtuslik, me väärtustame iseennast, oma lugu, on ta siis õnnetu, edulugu, räägime, arutleme ja kui me ei jäta inimesi välja, vaid räägime nende lood, siis nad tajuvad väärtustamist, nende lood on tähtsad, isegi kui need on kurvad lood, need on tähtsad ja niimoodi väärtustades me loome oma lood. Nii et lugude jutustamine on identiteedi konstrueerimisel oluline ja niimoodi väärtustades me väärtustame oma rahvast, oma lugu, kogukonda sealhulgas. Ja teine on ka selle mõtteviisi küsimus on see, et mis see tähendab selle lapse vanema validuse, vabadus valida see haridustee, eks. Meil on sellest aru saadud, et see, et ma valin kooli ja siis unustan selle lapse sinna kooli ja pärast vaatan, mis on tulemus, eks. Tegelikult on see vabadus valida, tähendab seda, et ma osalen selles koolis, nendes aruteludes, koostöös kooliga tegutsen selle nimel, et see laps saaks just selline, mida me koos soovime, et siin on nagu sellised põhimõttelised arusaamised ja kui me suudame need asjad nagu ületada, siis tõesti ma julgeks öelda, et selliseid kogemusi on ja tuleb neid kogemusi tutvustada ja julgustada edasi minema. No see õpetajakoolitus on muidugi üks väga tõsine teema, millega ma loodan, et nagu riik ja ühiskond saavad hakkama see õpetajakoolituse reorganiseerimine siis keeruliselt öeldes. Aga ma kordan ennast, ega retsepti ei ole. Mul on üks lihtne vastus sellele, et kuidas tekitada kooli kogukondi linna. Tulge maale. Kui kooli juhtkond ja õpetajaskond suudab koos lapsevanematega töötada välja ühised arusaamised nii õppimisest, õpetamisest kui ka kogu sellest koolimaailmast, mis selle 4 või mitme seina vahel seal toimub. Vaat kui see ühine arusaamine jõuaks nagu, vähemalt selle osa lapsevanemate juurde, kes tahab teada, mis koolis toimub. Et siis saaks sealt juba üles ehitada. Sealt tuleks võimalust ikka koos tegutsedes.
selleks, et mitu tuhat inimest ühele üritusele kokku tuua, selleks ei peagi eriti midagi muud tegema, kui tekitada selle tunde, sest kui me vaatame oma laulupidu, siis mis siis eestlasi kokku toob, eks me tunneme ennast eestlastena, et sellest tundest tegelikult piisab, et kõik tuleks ühte kohta kokku ja teeks siis midagi väga erilist ja tekitaks sellise hea ja kindlustunde, nii et igal juhul on see, ma arvan, see kooli juhtkonna poliitika õpetajatega suhtlemisel ja kogu see eesmärk